Ke dumelan ebaratuo ke golobalatedi ba di-change radio leamogopola ausienwana a ileng a ya bo motouleng kwa nana a thwa sisitswe ke motho a a mana le ena ataba tseo tsotlhe ka gofela si ba. ke la xhwaelela link ya teng monakgona sectione di le oimamelela ka bona ka go di-change radio um ausienwana bophelo ba giletlha ba ba matasa tasa ba se ba kopana ka mo a so mogag asosete bophelo ba gae le ntho tsenana tsa mathwaso le la tswa diboko goa ba le ntho e mogobalang a tswa bo di-discharge tse jwang jwang. Ka mora hore a ba ba le dintho e neng a sa e tsebe. Now ke kopana le ditaba mona na ke tsena tsa motho le yena bophelo ba hae bo ya hla ba ba maharaswa ka mora hore a kene ntho tsa mathwaso. Ke ke tshwere ditaba mona na tsona di ba le a tjena na dire ke na le di jana tse 35 and i have been told ke na le neo from a very young age. Ha ntse ke hola i consulted a lot. kore ke batla go tlhaloganya gore eng ke eng in, til last year ke ya go ntate o mongwe gaufi le for hie a nkisa metsing a ntsenya dibaga le mogala wa letheka then everything changed ke nna o le every night go nna le sound e kare drug coming towards me kore o gotse jwalo a ntsa bolelelwa go o na le dineogang tse a isiwa dingakeng bat ile geka mogago e gonta telwa a fitlhe a mokeng ya difaga mathata a qale amangatanga da go sa ukwa di-sound tsa ikang tsa ditraka coming towards har i lose myself in the morning e nna e kare something is picking me up from the, from the bed tlabe ke tsoga or- e tlabe ke tshoga ga ke tsebe then ha ke re he e hwa fela ga ke losise na gona ren mone he ka boela ko ntate ole and told him a re ke nne still fela ke sa hana sepe bathong dibeke di, di feta no my discharge is way too much and smells so bad this thing ke gona outlwa eithata ka nna from, from maoto tho mmele ka ntsha mogala le dibaga and stopped going ko ntate ola mind yo ne a rile ke tlo thwasa ko ena bute pelo ya hana now this thing or whatever is still coming to me and go simolola e kare di-waves tsa metsi ke bua jaana i woke up from it That other seal, it was on top of me, and it felt slimy. Some mm hadel. I can't get to heal not from that dream or vision. The banana body, the rumble, the said, "I can't explain, say, I beg it, honey, but I could only move after fifteen minutes." ga ke na bothata ba ho thwasa maare e seng bongoma le mundawo i prefer seporofeto and i have been myself in dreams ke alafa ka metsi or i have seen myself in dreams ke alafa batho ka metsi ke kopa any positive advice please le ka this thing e tlang nna ke motho wa khommentileng le yo o dikwan gore olaboleleataba tseno o itse ka mogago afasadi batso ebe le gore mathata a moqalela o sa bile a gotlwisisa gore o na le moya wa o nonokapo dinao tsa go alafa batho e mpaka metsi e seng go thwasa bo mondao ya ba motho e mongwe fitlha a ara batabena gae ore lena lerata dilo a ke re first of all each and every person in this world o na le di-spiritual gifts correct and tseo tsa lena tsa go thwasa enoo ba boloi satanism and spiritual gifts are from god not your ancestors yo mothu ena motsimmona i love her or him ake tsenake moth wan tatekapaking and the danger of twassing is that you'll be getting into spiritual contracts with marine spirit and when you die your spirit will not go up to the dimension of the dat but instade it will go underaterunder water and become the slave of the marine spirit you got into a spiritual contract with when you went for thwassering la e khosisa s taba enana e reng ga kere s taba enana e thalosa fela gore bokotsi ba go thwasa ke gore o tlotla o kena-kenana le dintho sana tsa bo di-marine spirits mm ande -hmm. nako ye o swang spirit sa gago se kekebe sa ba sa yag komolo mo bafukwa pomotsi ungonating impa se ya underwater uno bale goba la marine spirits tseo o kenakanyene letsona ka pa tseo wa society ne bophelo za bahau letsona ha how kena le thwasong le sempeto la di bua di dabatseng ola di bua ene ke ra ka di bala hona ka monyo lokho ka ile modubi o and this this is what will happen if there arises in your bloodline Someone who possesses the same spiritual gift that you possesses, your marine master will send you to that person and you will act as if you are the one who gave that child the spiritual gift and act as if you are the one, you know, and act as if you are there to help the child unlock the gift in the name of the future like i a and this is what will happen. if there arises in your bloodline someone who possesses the same spirit gift that you possesses your marine master will send you to that person. and you will act as if you are the one who gave that child the spiritual gift and act as if you are there to help. the child unlock the gift ane se e tlo tla seetsa gala ke sena ga e ba go ka tlaga motho e mongwe ka gara lelapa leaino ka fo o amanang le ena ka madi eno wa blood line someone eo e leng gore o tla posessa spirit-i se tshwanang le sena seo wena o naganangg ona le sone masterra ona wa ga wa marine spirits underwoald kwa o tlotla a roma wena jolo oka ga o tla bole legoba la bona ka mono ka underwoalt go motho eo and-e wena ga o fitha go motho eo o lo etsa e kae kare ke wena ya fileng motho ena kapa ngwana enwa gift eno e mm. be ga o keta go fitlha o stsa e kae kage o tlotla o mo thusa gore o buile moya wa gae batsalwana le mametse ga ntle na ke ntse kereng ga ke balag ditaba tseng um mm -hmm leikutlwe etsee lona batho ba ratang gore badimo ba lone e jwang badimo ba lone e jwang go atlhaga metsing go a eha goa imo batho ba na ba tswang metsing kwo nana ke ba o i leng gore ke magoba ka moono ba ne ba ile ba sebeletsag mmusona wa lefifi botšheng ba bona ka go thwasa but the reality is that you were just sent by your master to go and recruit that child to also become a slave just like you are batho ba na ba bolone ba le fitlhelang bosibo ditorong tsa lone ntse le re ke bonkgono wa lone ke batho ba bolone ba ditlamong tsa satane ba romeelwang go lone gore ba totla baga lere khutha le lona le dileo ba basebeletsi ba satane vokane la uklwa rona batho ba ditsebange ba di balaaselakafor ba dingwala ka tselag mofutaofeng okay and keep this in mind gifts are from god if it happens that you fail to use that gift as god has Intended. He will give those same gifts to one of the kids that will be born in your bloodline. And if that child also doesn't use those gifts as God has intended, the same gift will be moved to another child in your bloodline. And this is the reason why this thing of being a Sangoma runs in the bloodline. itlcontinue until one breaks the cyrcle of being captured by the marine spirits and become a sangoma and ho with the gift that god has intended when he gave the gift to him staba tsenana di bale ya ka tsela jenana ka sest ela tloko c kapa e ba le kutliso ya gore dimphos kapa dineo Titswa ho modimo, haeba ho ka hwa etsahala hore ebe wena o sitwa o sebedisa di gifti tseo tse modimo kapo dineo tseo tse modimo a ofileng tsona o tla di fa ngwana e mong, ee ka hara leloko la hao. Haeba ngwana eo also a sa le yena a sa sebedisi di gifti tseo as modimo a tla ba di fetiseditse ho yena, dimpho tse tshwa tse tshwanang di tla tloswa ho ngwana eo di fetisetswe. ngwaneng e mongwe gona ka gara lelapa leoeatlwg date mokot aua sare neo ene emodimo a mofileng yona ga a swago tlola sale yonaleo banabagae a tlota ae ftiseaeo ae sebedisitse ke mogoo e leng gore ake baeeleaae kgona o e fetisetsa bangaa re tsebe ka nnete fela le ntho ke tsebang keagoe ntho e ne e ntseng e tsa matsamaka aralelapa etsamatsamaka a ra lelapa ke tsona tsena tsa bosangoma gobae le e tlabele initiation o se motho o tla ba initiatiwe jele tshwane jego spiriti seno sa bosatane se nne se fetise e le gore lelapa leno le tle lebe capturede bophelo ba lona bothe jele ga ke sebeka modimog ka mona ka tsela ne eo a ditlhalosang ka teng pae le ka thakoment sectioneg gore na le ditseba jwantaba tsenana hea lena ke lwana lebaka le e tsang gore e bedisangoma le tsona malapeng a tsona ntho e ne e tsama ka blood line o baqopiditse ho modimo bo la modimo ho ba jwalo ha ke tsebe he. Ah, yeah, yeah, yeah. I vibe na ma'am. Impacted vuvina fenectrosis ke. Kgori ke le boha. Ke le boha. Ho mena hani? Sarc. Sangena. Hai sangena, noma kanjane siya ngena, siya ngena. E ne re ya wina mo mo na re tlo o ina mo ke go ke bona le masarco ke go ke bona bo mme le bon tate boao botile bole bua ka sebete a ke a o bona moya o phagame ke rata o le tšena meo ya ohamo phagame ya datamokoto a na ke lolebowa ke lolebowa tsotlhe tseo nong tse o di bua le rona gona jwale motho owa di bona go setseng ke gore motho moya ona o halalelang o memisise le ge tsamayngtetemokotong tse re tsamaya re tsitsengwa ke bana ba rona e eentetemokoto ya a maare tse no ga di batle gore e be tsone tse tla o se disa go ya pele a di batle motho o dinkele tlhong di botloko maoseka dinkela tong wona jale ha e reyapele re ya pele bo mme bontate bo aboti bo ausi h sekamatota ke gre le phamisitse moya wa ka le ophamisitse ka lebowe le bomme dikeletso tse banentse ba di buag mona na. re di bona nna itse kere ke ya leboa a ke ya leboa so ga re eng ga oweng ga oeng ga engga eng ga eng ga e bonegtrene ne matha ka lebelo le le ka kang bone matha ka lebelo le le ka kang tatile tatile e tatile e tatile ga re eng ga re eng So iyenza lento. Memaha bani? Memaha bani. Ey, askisi. Ai. Li wena. Sho lu ka ka batswa di le bommel bob tiba bang tse ke ti ya le lebo. Ni sebetse ele yetsa mmona. Station in Sena I call. Ai suka matota. Ha ona tightip. aga o na a tla ithibatle o ga ro le go votung banabeso twenty-nine tsena le tsona ze hamba kanyaa and-ethena sejagile zehamba kanyana bona sa re kga e le o thola itulo mo parlamentega monate jwang ke a leboa batswadi baaka nna gona jale ga o na ntho o ke tlo oibuo ke thabile fela ke thabile fela moya wa ka oa a dumela ya pele voutu se ke e ntse ka legodumong jwale gona jale ke tshwanetse ke tla etsa lefatsheng oduma sarco masbonge gare dikgagatheng comen section ya baratiwa lebitse la ka ke nna product protlesa comember o thetsetlana e itse ga obewa setshwantsho sa hai ga laetea gare fela twala